Padre, en este día necesito mucho de ti. Te pido que me des la fortaleza para afrontar todas las cosas que vendrán el día de hoy, pues son muchas las decisiones que debo tomar y no quiero cometer errores que me dañen a mí o a las personas que me rodean. Te pido, Padre, que me guíes en este día, porque a veces cuando termina un día, siento que no hice todo lo que debía hacer, y eso me hace sentir un vacío por no haber sabido aprovechar el día, porque cuando se acaba, ya nunca más volverá. Tal vez he perdido muchas oportunidades en la vida por no saber aprovechar el día y por desperdiciarlo en cosas que realmente no han valido la pena. Y es que a veces siento que el día pasa tan rápido que no entiendo cómo ha terminado sin darme cuenta. A veces siento que no aproveché las oportunidades para hacer tantas cosas que pueden ser muy buenas para mi vida y para la vida de mi familia. Por eso, Padre, te pido que me llenes de sabiduría para organizar mi tiempo. Deseo que me guíes en todo lo correcto que debo hacer el día de hoy y que me hagas ciego a las cosas que puedan hacerme perder el tiempo y perder mi vida. Dame fuerzas y voluntad para decirle no a lo que no debo hacer. Dame voluntad para cuidar mi lengua. No dejes que salgan palabras necias, ásperas de mi boca, y menos si éstas pueden hacer sentir mal a alguien. No deseo perder amistades o alejar a las personas que quiero solo por no saber cuidar mi lengua, por no tener palabras sabias que vienen de tu parte, de tus consejos llenos de amor que podrían ayudar a todos los que me rodean. Te pido, Padre, que me libres de lo malo que hay alrededor y acércame a todo lo bueno que yo podría hacer para mi vida y para la gente que tanto amo. Gracias, Padre, por escucharme el día de hoy y por tu compañía en este día. Gracias por escuchar mis problemas. Gracias por darme consejos. No te separes de mí en ningún momento, porque no sabría qué hacer sin ti. Eres el amigo fiel que nunca me ha abandonado y nunca me ha fallado. Amado Padre, acompáñame en cada momento de este hermoso día, en el nombre de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Amén. Padre, en este día necesito mucho de ti. Te pido que me des la fortaleza para afrontar todas las cosas que vendrán el día de hoy, pues son muchas las decisiones que debo tomar y no quiero cometer errores que me dañen a mí o a las personas que me rodean. Te pido, Padre, que me guíes en este día, porque a veces cuando termina un día, siento que no hice todo lo que debía hacer, y eso me hace sentir un vacío por no haber sabido aprovechar el día, porque cuando se acaba, ya nunca más volverá. Tal vez
He perdido muchas oportunidades en la vida por no saber aprovechar el día y por desperdiciarlo en cosas que realmente no han valido la pena. Y es que a veces siento que el día pasa tan rápido que no entiendo cómo ha terminado sin darme cuenta. A veces siento que no aproveché las oportunidades para hacer tantas cosas que pueden ser muy buenas para mi vida y para la vida de mi familia. Por eso, Padre, te pido que me llenes de sabiduría para organizar mi tiempo. Deseo que me guíes en todo lo correcto que debo hacer el día de hoy y que me hagas ciego a las cosas que puedan hacerme perder el tiempo y perder mi vida. Dame fuerzas y voluntad para decirle no a lo que no debo hacer. Dame voluntad para cuidar mi lengua. No dejes que salgan palabras necias, ásperas de mi boca, y menos si éstas pueden hacer sentir mal a alguien. No deseo perder amistades o alejar a las personas que quiero solo por no saber cuidar mi lengua, por no tener palabras sabias que vienen de tu parte, de tus consejos llenos de amor, que podrían ayudar a todos los que me rodean. Te pido, Padre, que me libres de lo malo que hay alrededor y acércame a todo lo bueno que yo podría hacer para mi vida y para la gente que tanto amo. Gracias, Padre, por escucharme el día de hoy y por tu compañía en este día. Gracias por escuchar mis problemas. Gracias por darme consejos. No te separes de mí en ningún momento, porque no sabría qué hacer sin ti. Eres el amigo fiel que nunca me ha abandonado y nunca me ha fallado. Amado Padre, acompáñame en cada momento de este hermoso día, en el nombre de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Amén. Padre, en este día necesito mucho de ti. Te pido que me des la fortaleza para afrontar todas las cosas que vendrán el día de hoy, pues son muchas las decisiones que debo tomar y no quiero cometer errores que me dañen a mí o a las personas que me rodean. Te pido, Padre, que me guíes en este día, porque a veces cuando termina un día, siento que no hice todo lo que debía hacer, y eso me hace sentir un vacío por no haber sabido aprovechar el día, porque cuando se acaba, ya nunca más volverá. Tal vez he perdido muchas oportunidades en la vida por no saber aprovechar el día y por desperdiciarlo en cosas que realmente no han valido la pena. Y es que a veces siento que el día pasa tan rápido que no entiendo cómo ha terminado sin darme cuenta. A veces siento que no aproveché las oportunidades para hacer tantas cosas que pueden ser muy buenas para mi vida y para la vida de mi familia. Por eso, Padre, te pido que me llenes de sabiduría para organizar mi tiempo. Deseo que me guíes en todo lo correcto que debo hacer el día de hoy y que me hagas ciego
a las cosas que puedan hacerme perder el tiempo y perder mi vida. Dame fuerzas y voluntad para decirle no a lo que no debo hacer. Dame voluntad para cuidar mi lengua. No dejes que salgan palabras necias, ásperas de mi boca, y menos si éstas pueden hacer sentir mal a alguien. No deseo perder amistades o alejar a las personas que quiero solo por no saber cuidar mi lengua, por no tener palabras sabias que vienen de tu parte, de tus consejos llenos de amor, que podrían ayudar a todos los que me rodean. Te pido, Padre, que me libres de lo malo que hay alrededor y acércame a todo lo bueno que yo podría hacer para mi vida y para la gente que tanto amo. Gracias, Padre, por escucharme el día de hoy y por tu compañía en este día. Gracias por escuchar mis problemas. Gracias por darme consejos. No te separes de mí en ningún momento, porque no sabría qué hacer sin ti. Eres el amigo fiel que nunca me ha abandonado y nunca me ha fallado. Amado Padre, acompáñame en cada momento de este hermoso día. En el nombre de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Amén.